Hola chicos, ¿cómo están? Hoy les hablaré sobre el taladro de ramo, también conocido como bicho de madera, taladro del pino, polilla de vigas, etc. Es un insecto que habita en casi todo el mundo. Se puede identificar fácilmente viendo sus antenas largas enrolladas o las manchas blancas en sus elitros. Los elitros son la parte dura que protege las alas de algunos bichos. Es muy común verlos en escarabajos. Come el interior de las ramas de los árboles, mayormente los árboles frutales cítricos, dejando la madera inútil y los ramos debilitados, haciendo que se caigan los frutos por la rama debilitada y la planta no pueda reproducirse por frutos. Síganme chicos. Adiós.